kamatayan, antimo ing inula ra king kasulatan, dapot makalunus ne itang taung meging kasangkapan ing pamagtaksil king Anak ning Tau, mayap pa para keya ing e ne mibait. Kanita i Judas, ing migtaksil keya, migsalita ya, "Aku galang ing amanuan mu, Maestro?" Mekibat ya i Jesus, "Ika na mismu ing sinabi." Kabang mamapun la, i Jesus kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang alagad. "Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan," nganang sinabi. Kaybat kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binye ne karing keyang alagad at nganang sinabi, "Minum ko kaniti ikongan, uling iti ya ing kanakung daya, a meging tanda ning tipan ning Dios. Ing daya ku mibubu para karing dakal king ipapatawad da ring kasalanan. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak, kambe ku karing kayarian ning Ibpa ku." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pasensya na ko pu, mitauli kung bagya. Ditak mu pung pamigunam tungkul keng mumunang stasyun, ing tauling hapunan ning Ginu. Bayu tamu pupulun iting stasyun anting pamanatag ning Ginu tang Jesucristo king banal a Santa Misa, lon taya pa mu pu anting simpling hapunan, simpling pamangan deng mikaluguran, tauling hapunan da bayu ya mete ing Ginu tang Jesucristo. Itamu pu mumunan dili, e ta makipangan karing taung e ta kakilala at e ta kananu-nanu. Bihira pu, maliban siguru keng kasal, na reng kaluklukan tang lamesa, keta lang aliwang partidu, e ta la kakilala, pero anggat malyari, makipangan tamu mu karing familia tamu, karing kakilala tamu, karing kakaluguran tamu. Uling istung e ta la kakilala ring e tamu kakilala, balamu mamilang tang numero, balamu e ta maibug mangan. So, iti pung stasyun, balikan ta la retang manganyaman a pamangan, nung nukarin kesulu ta la ring kaluguran tamu, ring familia tamu. At yaku pu, andat lalung kaiting stasyun, aganaka ku ing hapunan mi anting metung a familia, nyang abe mi pa i tatang ku. Potang mamangan kami keng maskup a lamesa, malati ya mu pu ing bale mi kanita, eksaktu kami mung mipagyu. At tandanan ku potang mamangan kami ri tatang ku, atin yang batas keng pamangan. Metung kareting batas, wa pin ing tagan ye ing kapatad yung ala. Maralas pu mamangan kaming agnan-agnan, pero e mu ala kung ating magaral, e gad miratang, atin yang obra ing metung, e gad miratang, mitauli ing metung atyu keng aliwang lugar, e miratang. So, parati nang paganakang tatang ku kanaku, kekami, potang mamangan kami, tagan ye ing kapatad yung ala. So, maglele ne pung agad i maku kanitang pamangan para keng kapatad a ala. Uling ing pamangan mu, eksaktu mu. Nung apagnangan, ay saguli, magisan ita. Walu ke pung danupan mamangan, pati tatang ku pu, ima ku, 10 kami. So talagang dapat tagad mi ing kapatad ming ala. Kaybat metung pang batas pairal nang tatang ku neng mamangan kami, wa pin ing e ka matako. Iko ya ku kanita, agad nang sabian, potang arapan na ku. Kasi pu, style neng pamangan, uling pin ditak a mu mi bilang ing pamangan, takpan meng nasi ing ulam, kaybat kumakapang. Tang makanyan. So, agad na kung arapan kanitang koya ku, ngana, "Hay, matako," ngana, e. Tuturu na ing mata, "Matako," ngana. Balu ku na pu ing buri nang sabian nita. So, ing batas nang tatang ku, potang mamangan kayu, intindian ye ing metung at metung. E na panayan manyadi pang nasi, balu na potang ninung ating kailangan, at abut yu neng tambing. I tatang ku kanita, tandanan ku, potang mamangan ya, kaybat e mi apansin a ala neng nasi, ing gawa na pu, kuanan neng platu. Kaybat keta neng platu, kasyas neng platu, ngana. Kanita ke pa mu pumalusu, ala ne palang nasi. Tang makanyan, e, so, intindian ye ing kailangan ning kekong kapatad. Mapilan la mu pu reta ring batas keragulan ku keng lamesa, potang mamangan kami. Abe me i tatang ku, ima ku, ikemi kakapatad. Tagan ye ing kapatad yung ala, intindian yu ring abe yu keng lamesa. At maniwala ku pu retang batas a reta, e la mu pang lamesa. E la mu pang lamesa. Tungkul la keng pamikaluguran, tungkul la keng aldo-aldo pamibiebie, tungkul la keng pamiabe-abe, maski karing aliwang tau. Masanting pa rin ing nanu man gagawan tamu, nanu man atyu kekatamu, masanting ing gaganakan la reng kapatad ala, tatagan la reng kapatad ala, at intindian la reng kapatad mas mangailangan. Amen. King tauling apunan, pigalub neng Jesus ing keyang iglesia, ing pamiganaka king kamatayan na, a ipagmasusyan angga king keyang pamagbalik, lalum ning aslag ning maragul a misteryo, nga tamung manalangin. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Ulitan taya pu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Dinake me ing iglesia mu king pangapari mu. Ipagkalub mung akasanmetung ne ing kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Karing inatbus mu, ipagkalub me ing sarili mu anting tinape ning bie. Bustan mung parati na kang pagdulapan anting pamangan ning balen a keka tapat. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Yampang me kekami ing kalis ning bayung tipan ning daya mu. Matula ke ngan sanang minum kaniting sibul ning kaligtasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Binye me kekami ing bayung kautusan, ipagkalub mung pasibayu da reng takman king sablang tau ing upaya ning lugud mu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Pisusuluan de ding dakal alagad mu itang talwing apunan, anting tanda ning metupad ya iting pamag-ari ning Dios. Idala mu sana king alang anggang tau ding kapatad mung meangu na bie, pati na ikami. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Dios, gewa meng alang anggang matas a pari i Kristo para king ikaligaya mu at ikaligtas mi. Ipagkalub mu ing ikaming meging balen mu kapamilatan ning daya ning Anak mu, kapamilatan ning pamikasulu mi kaniting sakripisyu Eukaristia, panamdaman mi ya ing magligtas nang upaya ning kayang krus at pangasubling mebie. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaduang istasyon. Kaduang istasyon. Menalangin ya i Jesus king mula ning Getsemani. Sasamban da ka Kristo at layun papurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamipasiag ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya king siudad i Jesus at minta ya king bunduk da ring Olibo, antimo ing meging kaugalian na, at tinuki la ring kayang alagad, karas da karin, sinabi na karela, "Manalangin kayu, ba kong e manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud at menalangin, "Ibpa," ngana, "nung malyari mu, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu yang matupad." Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, at belikdan no ring kayang alagad. Disnan nong matudtud, uli na ning maragul dang kalungkutan, ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ba kong e manabu king tuksu." Kaluguran a kapatad, ing pung mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin kayu ana keng kekatamung mayap a balita. Nanu pung tiru nang manalangin ning Ginu tang Jesucristo karing kayang alagad? Yapin pu itang Ibpa mi, o kaya Our Father, the Lord's Prayer, yapin pu itang Ibpa mi. Yapin pu aku pin pu, ata pung mag-vigil kami, karin pung abe kung EMDC, potang mangadi tamu itang Ibpa mi, pakanamnaman taya. Kaya taya king kekatang pusu, aliwa mu itang kabud tamu mu mangadi, ngaku ku karela. Uling ing tiru nang amanu ning Apung Ginu, dapat isabie taya ampong ikabit keng pusu. Kung ing Ginu tamu, memintu ya, itamu pa kaya, Kaya mangadi tamu, ba tang e manabu king kasalanan. Amen. Kasanmetung at panandaman ning mabilug a Iglesia ing aldo ning pagmasusyan taya ing maligaya nang pangamilasan ning Ginu tamu, at nga tamung manalangin. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ginu ning sablang melalang, pisali ra ka king alagang 30 pirasung kualtang pilak. Pagkalub mu kekami ing kalam tune kabiasnan, bang parati kang ipaigit at ing pamikakaluguran keka kesa king sablang bage, ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. King mula ning Getsemani, sinabi mu, ing pusu ku manigapu yang kalungkutan at mistulang kamatayan. Pakaluluan mu ing kekaming kainan, arap ning kasakitan at kamatayan, ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ginung Jesus, makilalang king bie at pialimbawanan king sablang kabanalan, miyatulang kang mate, pagkalaman mu kekaming kapatawaran at kaligtasan, ikaming mangintulid kaparusan, ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Jesus, a kekaming talapangabus, saupan mu kaming dumake king kekang kasakitan, kapamilatan ning pamagpenitensya, ban makapakirake kami naman king ligaya ning kekang pangasubling mebie, ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Busal ning dusa mu king mula ning Getsemani, sinabi mu, Ibpa, matupad ing kaburian mu. Pagkalub mu kekami balang aldo ning sikanan, makibat king aus ning katungkulan, kambe ning katapatan at lugud, ipanalangin tamu king Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Dios a lubus mayupaya, pamingwa mu kami, ikaming pepainanan ning kasalanan, at ipagkalub mu kekami ing atuklasan mi ing bayung bie, kapamilatan ning pamailasan ning pakamalan mung Anak, i Jesus, a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Munta ta pu king katlung istasyon. Katlung istasyon. Jesus arap ning Sanhedrin. Sasamban da ka Kristo at lain pupurian. Uli ning mal mung krus inatbus me ing yatu. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. At dela re i Jesus king bale ning matas a saserdote. Karin la makatipun ding sablang pamuntuk da ring saserdotes, ding makatua ning balen at eskribas. Tikian neng Pedro i Jesus, dapot makarayu yang bagya. Tinaglus ya angga king patio ning bale ning matas a saserdote. Karin i Pedro linukluk ya lele ning dapug at migsakab ya kambe da ring guardia. Ding pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan na Sanedrin, pilit lang manintun ebidensya laban kang Jesus, bareng papate. Dapot ala lang akwa nanuman. Dakal lang saksi ring mamingwang patutu laban keya. Dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Ating mapilan a sinaksi laban keya at ngara migsalitang kalaraman. Dimdam mi ing sinabi na, "Lasakan ke iting templong gewang tau, at kilub ning atlung aldo, mitalakad yang aliwa a e ra gewa ring tau." Makanyan man e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinilakad ya ing matas a saserdote king arap ning kapulungan at kitnan ne i Jesus. "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus, metnatili yang alang bulad. Kitnan neng pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios?" "Aku pin," nganang mekibat Jesus, "at ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya, at akit yeng daratang atyu king biga ning banua." Ginabak ne ning matas a saserdote ing sarili nang imalan at ngana, "Nanantala pa ring saksi, ikayu mismu dimdam yu ing kalapastangan na king Dios, nanu ing desisyun yu?" Ing atul da, ila ngan, "Sukat yang ipapate." At ding mapilan pigluran de, tikpan de lupa at pemukpuk. "Ulan mu nung ninu ing memukpuk keka," ngarang sinabi keya, at penampaling de ring guardia. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing katlung stasyun, ing pamanatul kamatayan kang Jesus. Balu ta ngan pu, ala yang kasalanan i Jesus, inosente ya ketang paratang da kaya, ginawa la mung akusasyun laban kaya, uling buri yang papate. So, miyatulan yang kamatayan i Jesus. Angga pu ngeni, manakit tang makanyan stasyun, den mung papaten da, uli na ning droga, base keng suspetsa mu, e la pa man miyatulan, e la pa man midinan prueba, papaten da na la. Pero e ta na pu kailangan lumawe keng marayu. Lawen ta ing sarili tang karanasan, sarili tang bie. Minsan pu atin kung kakaluguran, makasaken kami, magmaneho ya. Kabira-bira mipakirot ku, bigla yang mighagulgul. Ya pu magmaneho. Tiknang ne ing saken na, at bigla yang kinyak. Kinyak. Ay, talagang kyak ka sukalub, talagang kyak ka kay. Minanu ka, ngaku. Amo, ngana, kasi pu reng familia ku, ngana, hinusgan da na ku, e da ku pa man pekisabian, ngana. Hinusgan da na ku, e da ku pa man pekisabian. At ne pu kasukalub ketang milyari kaya, hinusgan da ne, e de pa man pekisabian. Maralas pu araranasan taya ning makanini. Hinusgan ta ne ing metung a tau, e taya pa man kitnan. Hetulan ta ne ing kamatayan, E taya pa man pekiramdaman ing buung kwentu na. Sinabi ta nang murit ya or makasalanan ya, e ta pa man dimdam ing buung kwentu. Anak a lagwang husgan taya ing metung at metung. Ay, murit ya ita, nga tamu agad. E ta pa man balu kanyan ing buung kwentu. Bastus ya ita, e ne pakisabian. E taya man balu ing buung istorya. Anya metung nang panabilin ning Ginu parati metung kareng utus na, paulit-ulit sinabi na, nung bisa kayung e na husgan ning Dios Ibpa, e ko manatul karing kapariyung tau. Uling nanu man pung akakit tamu king metung at metung, mekad panlual ya mu ita. Panlual ya mu. At gulut na ning metung a kapalyarian, gulut na ning metung a sabian tamung inusgan tamu, wa pin pu ing makabang kwentu, makabang istorya, makabang dahilan bayu itang milyaring ita. E ko maghusga, ngana ning Ginu tang Dios. Nanu man pu kanung malilyari king bie tamu, ating atlung side. Alimbawa, mipate kong miasawa. Ing panlual pate. Gulut na nita, atin pu kanung atlung side nitang pamipate yu. Nanu la reni? Your side, the wife's side, ampo ing katutuan. Kaya pu? Nanu man pamipate, den ring miasawa, parati. Ating kwentu na ning babai, ing bersyon na ning lalaki, ampo ing katutuan. Dapat balu meng saliksikan, gulut da ring mialiwang panig, gulut da ring mialiwang kwentu, ing katutuan. Minsan pu, aku keng mestru ku, makatakut ata potang mate tamu, husgan na katamu ning Dios. Sabian na kekatamu, "Ah, loko Raul, gewa mu ini minsan, gewa mu ita minsan. Ah, loko ka, wini pa ing gewa mu." Sabi ku keng mestru ku, "Makatakut pu ata ita. Na balu na ngan ning Apung Ginu ing gewa tamu, kaybat husgan na katamu." Ating paralan ngana, ban kanita, aiwasan ta ita. Ban kanita, e na kata huhusgan ning Apung Ginu. Makananu pu, ngaku. Simple mu ngana. E mu huhusgan ding kapara mung tau, at ing Dios, e na ka naman husgan. Amen. Maus tamung mitmung kapanaligan kang Kristong Ginu tamu, a mengabus kekatamu, kapamilatan ning kayang kamatayan at pangasubling mebie, nga tamung manalangin. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginung Jesucristo, kalaraman ing suplung da keka arapan ning Sanedrin, ipagkalub mu sana ing pamirapat-dapat king bininyagan a e na alabug ing kalinangan ning kekang amanu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Minta ka Jerusalem, ban pailasa, uli na nitang lugud ning kekang ligaya, panimunan mi ing iglesia mung maglakbe keti king yatu, Ban miras ya king Pasku ang e na magwakas pa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ing krus mu, ya ing dutung ning bie, saupan mu kaming dumake king bunga ning kaligtasan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Inukuman da kang alang katuliran at miyatulan, pasiknangan mu la detang lulupig da king lagyu mu, uli ning katuliran, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Anak ning tau, datang kang pasibayu kambe ning upaya, ban matul king yatu, maging mapamakalulu ka sanang ukum karing mete, sasalpantaya king banal a Trinidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ginung Dios at Ibpa ning meto ketawan, pagkalaman mu kaming bie kapamilatan ning pamailasa ning kekang Anak, ipagkalub mu sana ikaming darake king keyang kamatayan kapamilatan ning penitensya, makapakirake kami naman sana king keyang pangasubling mebie, kambe ring sablang kapatad mi, iti ing aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. So, pansamantala tayu pung pupututan ing istasyun tamu, isundu tayu pu keng daratang a Biyernes, kapat anggang kanam a istasyun. Dakal pu salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At ing Ginung Dios antabayanan na kayu king balang istasyun ning bie yu. Ingatan na ko sana at saupan na kayu, kapamilatan niting pamigunam yu karing istasyun delanan na. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. King penaralan ning Ginu, ing anak ning pakamalan, pakiramdam, pakiramdam. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu para king banal a misa. Deng intention. Miyabe tala pu kareng kekatamung panalangin para kareting makatuking kapasalamatan. Para king kapasalamatan at kayaduan da ring makatuki at ding karelang pamilya. Lito and Lena David, Edgar and Conchita Layug, Gabin, AJ Ben Jaja Kaikai, Mary Sofia, Leonard Andrew, Eddie and Concha Malig, Jaylin and Rita Malig, Jomar Sadie, Casey Malig, Kenneth and Marie Joy Sandigan, Randall and Princess William, Paul Kayanan, Narding and Teresing Bautista, Panting Bitug, Larry Cuenco, Grace Cuenco, Fred Kayanan, Kenny Harold and Mariel Kayanan, Juanito and Aimee John John, Jolie Javier Melchor, Clarita Ryan Mau, Victor and Bessie David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric and Ditouts, Santiago Tantengco, Joe Tantengco, Santiago family, Pangan family, Manuel and Epifania Doc Mike, Lisa Marvin Liangco, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Peter and Aurora Turla, Rowena and Trisca Laksamana, Pablo and Reynalda Giao, Bless and Cons Ampiwar, Kenneth and Annie Tambukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Yamashimizu, Yoli Turukubo, Patricia Icoma, Joan Pusuko, Apong Tina Houston, Roy and Remy Bituin, Jose and Juliet Rivera, Joel and Annie Inco, Josie, Jack, Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Sikat Almario family, Marcelina and Jomar Santos, Aldrin Paul Ashley, Jiro and Ivy, Joseph Alfred, Emael Salonga, Evelina Salonga, Paul Jeremy Lopez, Mendoza family, Adolfo Garcia, Elena Castro, Irene Cruz, Aurora Francisco Junior Rosel, Freddy Froilan and Fritz Rose Domingo, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose and Mary Claire Ocampo, Dionisio Rodolfo, Ria and Celia Cuenco. Para king makapasubaling kayadwanan ding makatuki: Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sabnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Vincent and Joan Tie, Rosel May Jayley Shermaine, Mark and Jeannie Sky Bituin, Al and Isel Bitug, Edgar and Rina Parbo, Titus and Ana Parbo, Con and Nelson Parbo, Stephanie Marie Edwin, Edelberta Bondoc, Brian Datu, Erickson Elisier and Edmond Ramos, Rolando and Catherine Sebastian, George and Pat Torres, Jerby and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Aldrin Sebastian, Neil Joshua Natividad, Joseph, Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Digiacomo, Mike Melody Gabriel and Michaela Yang, Demi and Irene Remedios, Venus, Derek and Lisa Pineda, Brian and Chrisette Ocampo, Jocelyn Heroso, Ched Alfonso, Marjiriel Kayanan, Ruth Ann Leocris Manlutak, Alberto Jr., John Alfred, April and Alicia, Minerva Pineda, Concepcion Charmaine and Carissa, Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Sharila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Janina Rivera, Kyle and Jazz Inco, Junior and Jonah Cancio, Dr. Ian Philip Roman, Grace Mercado, Kens and Kay David, Lito and Mercy David, Bernard and Konoa, Kian Cart, Neila, Gaylina and Brianna, Kevin and Pam, Maria Angelica Nirik, Joanna Marie Pineda, Rodel Garcia, Paul Wadman, Boyet Roderick and Ren Rexen David, Jason and JR Chua, Fatima, Judith Rose, Frances and Joy Ocampo, Jesus Tayag. Para king malagung kapaldanan ding makatuki: Estrelita Soriano, Wenceslao Caninero, Priscilla Aguilar, Orit Obstain, Leonelo Berns Sisia, Gradana Meseti, Kate Villa, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Apung Ustaguan Lau, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Tina David, Bart Lim, Beata Canonero, Benita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Tom Laksamana, Bonifacio Malik, Consuelo Mendoza, Niña Marie Lumanog, Karil Joy Bautista, Belinda Pineda, Maria Layug, Florencio Lozano, Lota Salenga, Desmond Malik, Joa Bert Gosum, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Maribel Eñano San Juan, Cherry Cruz, Raul and Ralph Bituin, Karing Gosum, Ricky Lusung, Jason Paul and John Patrick Pasion, Leo and Belsi Charing, Frederick Castro, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Ernesto Mendoza, Abelardo Katakutan, George Inco, Titus Parbo, Anjoy Dimagiba, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Alpi Bernardo, Cristina David, Epipania Liangco, Melchor, Aime, John John and Reynaldo David, Corazon Parico, Bernadette Kiambao, Annette Laquindanum, Romy Mendoza, Maxine Caballa, Justin Francisco, Felix Dizon, Arsenia Inco, Josie Inco, Rene Christine Calma, Betty Romero, Sian Ashley Mendoza, Jan Joan Tia, Romeo David, Romeo Cancio, Efrasia Valencia, Romana and Lilibet Ocampo, Raymond Caballa, Raymond David, Reynaldo David, Angelica Nicolas, Rosario Santos, Antonia Roque, Joan So. Para king kapayapan ding kaladwang makatuki, Rosario, Glenn, Ines, Inocencio, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Arturo, Marvin, Carmelita, Mañala, Pining, Bitug, Maxima, Ernesto, Miguel, Paciencia. Para karing kaladua ra ri Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilino, Among Popong, Dominga, Pedro, Cathelina, Milagros, Ernesto, Zoilo, Cathelina, Gregorio, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Leonisa, Catalino, Lamberto, Janet, Aurora, Alfonso, Policarpio, Felicissimo, Bernardino, Renz, Rosalina, Ben, Pedro, Paula, Rico, Fulgencio, Jacinto, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Benedicto, Angel, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Abel Senior at Junior, Rosita, Volet, Irene, Cristeta, Ireneo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ronel, Gonzalo, Susan, Dominga, Leonardo, Alejandra, Rosalina, Villamor Junior, Cesar, Alvina, Gloria, Camila, Angel Aubrey, Felisa, Marcial, Glenn, Romer, Dolores, Julio Cesar, Mylene, Magdalena, Orlando, Santiago, Victor, Edeltrudes, Ronnie, Ricardo, Edwin, Emmanuel, Francing, Peregrina, Victoria, Eulalio, Angel Senior, Antonio, Isidro, Alicia, Lourdes, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Rene, Loreta, Melania, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Quintin Senior, Belenciana, Quintin Junior, Froilan, Antonieta, Julio, Julia, Roberto, Rosario, Alfredo, Alfred, Corazon, Macario, Enrique, Alejandra, Gina, Sammy, Marina, Noli David, Nemencio Senior, Emerenciana, Regina, Camila, Isaias, Jose, Gavina, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Carlos, Feliciano, Modesta, Erlinda, Irene, Cristeta, Ireneo, Mateo, Beatriz, Alberto, Dominga, Augusto, Cesar Senior, Angela, Melania, Leonardo, Genaro, Tomasa, Divina, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, ampo i Roberto, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na ding alang makaganaka karela. Tahimik ta pu para king pamagsadya king banal a misa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing pamangiling mi king Kuaresma, saupan na ke sanang magbayu at magsadia para king pamagmasusi mi king kamatayan at pangasubling mebie ning Ginu ming Jesucristo, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Nung tuknang yang darapat pamikasala ing e mayap a tau, at pamintuan na la ring kautusan ku, nung daraptan na ing matulid at ing mayap, e ya mate, siguradu yang mie. Mipatawaran la ring sabla nang kasalanan, at e ya mate uling depat na ing matulid. Potagalang isipan mu king tutu la ku, neng akakit keng mamate ing taung e mayap? Nganang kukutang ning Ginung Dios. Ali ku, mas buri keng akit sumisi at mabie. Nung tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at pagumpisan nang daptan ing sablang e mayap, ing makasumaming bage a pamanyaptan da ring taung e mayap, manatili yang mabibie? Ali ya, makalingwa na ing nanuman karing mayap a depat na. Mate ya uli na ning ala yang katapatan at uli da ring kasalanan na. Dapot sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan na ning daraptan ku e matulid? Ing kekayung paralan, ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magumpisa yang dapat e mayap, at kaybat mate ya, mate ya uli na ning e mayap a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung e mayap, at daptan na ing matulid at mayap, iligtas na ing bie na. Akilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala, inya e ya mate, manatili yang mabibie. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Ulitan taya pu. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Manibat king kalalaman, mamaus ku keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Pakibat. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Nung tatandanan mu la mu ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya kailangan da kang pamintuan. Pakibat. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu. Panayan ke ing Ginu, maygit pa king pamanaya ning bante king panyatang ning anak. Pakibat. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. Pakibat. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? E matulang akit keng mate ing metung a makasalanan, ngana ning Ginu, mas buri ke pang akit tuknang king pamikasala na at mie. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Sasabian ku kekayu, nung e yu la igitan ding talataru ning kautusan at ding Pariseo king pamanupad king kaburian na ning Dios, e kayu milub king kayarian na ning banua. Dimdam yu kanitang minuna, mituru karing tau, e ka makamate. Ing ninuman makamate, mikapakibatan ya king arapan na ning husgadu. Dapot ngeni, sasabian ku kekayu, ninuman ing mimua king kapatad na, mikapakibatan ya king arapan na ning husgadu. Ing ninuman maninsultu king kapatad na, mikapakibatan ya arapan na ning Sanhedrin. At ninuman ing sumabi king kapatad na, "Ala kang isip," miyugse ya king api ning impyernu. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios at aganaka mu king atin yang samang lub keka ing kapatad mu, lakwan mu ing kekang yayain king arapan na ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad. Kanita na ka magbalik at mag-ain king Dios. Nung ating mandalum keka, makipagsalese ka king mandalum kabang atin pang panahun, bayu na ka iyarap king husgadu, nung ali intriga na ka king hukum, at ibie na ka king hukum karing pulis, at ikulung da ka ring pulis king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? E ko pa pu sinawa. Katlu ku neng homilya ini ngening gatpanapun. Simple ya mu pu ing ebanghelyo, ngana ning Ginu, nung ing gagawan yu, kalupa na ning gagawan da ring eskriba ampong Pariseo, e kayu miras king kayarian na ning banua. Nung e yu higitan mas ing gawan yu kesa karela, e ko milub king kayarian na ning banua. Minsan pu atin kung lalanyan metung a matua. Ngana kanaku, "Among, gagawan ku na pu ing e gana-ganang kailangan kung gawan. Mangadi na ku man pu. Oras-oras kagising ku, bayu ku matudtud, neng aldong makagising ku, mangadi na ku pu. Nanu pa pung pwede kung gawan?" Maus ka king patron tamu, ngaku kaya. Ay, gewa ku na pu. Denggang santu inaus ku no pu, ngana. So, mangadi ku pu oras-oras, nanu pa ing pwede kung gawan, ngaku. Ngaku kaya, "Apo, atin pa pu sigurung metung pang pwede mung gawan," ngaku. "Nanu pu ita, Among?" ngana. "Sabian yu pu," ngana. "Pangadi mu ring anak mu." Pangadi mu ring anak mu. Apansin ku pu, pangadi na mu ing sarili na. Miligtas ya sana, milako ya sana sakit, salese ya sana, e sana magkasakit, agad ne sanang kuanan ning Apung Ginu, agad ne sanang painawa, agad ne. Atin ka pang pwedeng gawan, ngaku. Pangadi mu ring anak mu. Minsan naman pu, atin ku pung naman lalanyan, panupaya yu pu, renggang lalanyan ku ilang kukwentu ku. E noon pu kakilala. Makanyan mu naman sabian na, "Among, ana, magkasakit na ku. Daraun ku na ngan king Apung Ginu. Pangadi ko ring familia ku. Pangadi ko ring anak ku. Mamaus ku king Apung Ginu, mamaus ku king Birhen, mamaus ku kang Santiago." Makanyan, makanyan, ngana. "Nanu pa pung dapat kung gawan?" ngana. Apo, ngaku, kasuelu yu, makakera na kayu mu. Wa, magkasakit kayu, pero masalese na ko bili. Makasadya na kong painawa, ngaku. Atin ko pa pung pwedeng gawan, ngaku. "Nanu pu ita ya, Among? Gewa ku na ngan e gana-gana," ngana makanyan. Pwede ko pung pakit kapibabatan karing apu yu. Apansin ku pu kasi, saguli, mua ya kareng apu na. Manistorbu la, mamialung la, gulisa kanu. Atin ko pa pung pwedeng gawan, ngaku. Pakit kong kapibabatan karing apu yu. Aku pu neng kai neng mangadi ku king Apung Ginu, makanyan mu naman ing panalangin ku. Ginu, tikyan da na ka, migpari ku, tuturuanan ku reng parokyanu ku, gagawan ku ing e gana-gana king parokya ku. Nanu pa ing pwede kung gawan, ngaku. Kalyan na ku mu ning Ginu. At ngana, pekisabian mu ne ika e, ngana. E ku ne man parokyanu, Ginu, e. Neng kai pu isipan tamu, gewa ta neng e gana-gana. Gewa ta neng e gana-gana. Deng Deng mayap a tau, gawa la mung mayap. Ding tune, banal at mayap a tau, gawa lang mayap at saka. Kaya pu, deng maganakang tau, gawa la mung mayap, period. Deng mas maganaka at mayap at banal a tau, gawa lang ganaka at saka. Karin me pu akit ing pamanaliwa ning kayapan ampong tune kabanalan. Amen. Tahimik ta pung manalangin ngeni king Dios. Idaun deng sablang intention, mebasa pu nandin. At iyabe ta la karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Esther, Elia Gilas, Alexis Kiara de la Cruz, Lance Kenzo Samonte, Carmencita Zaira Wahe, Kiara Daniel Wahe, Rosel Matilda Domingo. At para pu king kapasalamatan nang Doktora Leleng Santiago, para karing kaladua ra ri Manuling Santiago, Among Francisco Mendoza, at para pu king kapaldanan da ri Maxima Santiago, ampo i Edilberta Bondoc. At para pu karing kapatad tamung CWL, para karing karelang intention at ding karelang familia, at para pu karing sarili tamung intention, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, dinan mu keng sipagan ampong tetagan, dapat mayap at saka pa dapat pang mas mayap para karing kapara ming tau, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ning pakalulu, king lugud mu, tanggapan mu reting ain, iyatad na sana kekami ing magligtas mung upaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios a mayupaya, aduan ming ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan na ning pamigtimpi mi king kekeng sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi at apatpat mi ing ketasan mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Onsana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Onsana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dagpot ikes mi ing amanu mu, kumayap na ku. Ikay na mu ne. Ditak mu pung kababaluan, atin lang meeting ding kekatamung EMDC, bukas pu kaybat na ning misang alas 5:30 ning gatpanapun. Kaybat paganaka pung pasibayu, retang ating kamag-anak, karetang butul, pakakutkut king apartment, king sementeryo, pakilipat yu no pu keng lulanan butul bang kanita makapagawa tamung bayung apartment king sementeryo pu. Salamat pu, talakad ta pu para king tauling panalangin. At para karing intensyon na pu ning kekatamung parokya, para king sikanan ibat king Ginung Dios, na sana asadsad tayang masalese iting daratang a Kuaresma. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, bala pung Biyernes, mikit-ikit tamu alas 5 ning gatpanapun para king pamagsundu king kekatamung Stasyon ning Krus. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.